Nih, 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 nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jali. Pak Ustadz, bohong itu dosa kan ya? Bener, Pak Uban. Saya itu juara MTQ tingkat desa. Oh, saya paham sekarang. Assalamualaikum, Enya. Uti. Waalaikumsalam. Ngapain lu kemari? Lah, Nya kepriwe sih? Kalau saya kemari berarti jelas saya mau makan soto. Nya, Nya, Abah Uban mana? Kenapa emangnya? Jali. Jali berantem sama Mat Benjol. Hah? Abang? Waduh. Ya udah, saya pamit dulu ya. Iya. Abang gimana ininya? Iya, lu tenang aja ya. Nya, ada apa? Ya udah, lu tolongin gue jagain warung ya. Iya, Uti sini aja sama Tante Mumun. Ah, ya udah hi. Iya, hati-hati Nya. Uti sini, Uti sini, Uti duduk. Duduk, Uti jangan nangis sayang. Astagfirullah. Ini siapa yang berantakin? Latihan ah, sekali-sekali. Ih, si Abah. Ntar kalau ada yang lihat gimana? Tenang, sepi, nggak ada orang. Abah, si Jali, no, berantem sama si Benjol. Astaga. Kamu jagain Uti ya, jagain sapu Abah juga. Abah, kesono. Ah, bilang atuh. Uti, wis lah nangisnya. Dari tadi nangis melulu. Tapi Uti takut abang kenapa-napa, Tante. Uti tenang aja ya anak cantik. Kan udah diliatin sama Pak Kuban, ya. Uti, gini, gimana kalau sekarang Uti manggil Mumun jangan tante? Gimana kalau misalkan Uti manggil Mumunnya mama? Heeh-nya iya. Heeh tante apa heeh mama? Abang. Sebentar, Ti, ada telepon. Oh. Halo, kepriwe? Jadi ngambil handphonenya? Oh, iya. Ya. Aku ketabrak, dia malah ketawa kesakitan. Coba lagi. Nggak ada yang bisa lari dari Mat Benjol. Hah? Mun, lu kenapa sih Mun mau ngerusak meja gue? Tagihan lu lagi macet. Kalau emang iye, jangan jadi sasarannya nih meja gue yang ada gue rugi. Ih, Alah maaf, Nyak. Nya, abang mana, Nya? Aman, Bang Jelali lagi di pasar. Gua abisin lo pakai jurus pamungkas gua. Maung meraung. Popo, tadi kata si Asep, Jali berantem lagi sama Mat Benjol. Hah? Di mana? Oh no, di tanah kosong yang ada pohon rambutannya. Ya Allah, mudah-mudahan si Jali menang ya. Amin. Bila perlu, si Jali kalahin tuh bos jumping, biar anak buahnya nggak semena-mena. Nah, sekalian aja. Bagaimana kalau si Jali kita angkat sebagai ketua preman? Gue wakilnya. Udah aja. Apaan sih lo? Oh, lagi serius juga. Kalau itu gue setuju. Gue bisa minta ganti rugi sama si Jumping. Tadi anaknya tuh udah ngancurin barang pelanggan gue. Gua tahu, Po. Orang banyak juga yang lihat. Si Raymond sama anak buahnya ngejahilin si Jali. Makanya itu tuh. Berangkat. Kita mesti bantuin Mat Benjol. Iya, bener tuh bos. Biar si Jali kalah. Yaudah ya bos. Yuk. Alah, paling kerugiannya juga nggak seberapa, Pok. Ya nggak, Pak? Iya. Nih, botol cuma 7.000, kecap 3.000. Kalau lu posisi gua gimana? Kalau lu yang mengalami rugi gimana? Biasa. Lu yang rugi. Jali banget ya. No, no, Mat Benjol, no. Tapi bohong. Kalau Jali ikut gue, Mat Benjol pasti nggak berani ganggu pasar ini lagi.